życiu każdego mężczyzny jest ten moment, kiedy pierwszy raz robi unboxing swojego pierwszego playa. Ja na tego czekałem 24 lata. Zapraszam Was do unboxingu PS5 Digital Edition. Zanim rozpocznę ten unboxing, to zrobię mały wypad do przyszłości, żebyście wiedzieli, jak ważny dla mnie jest to unboxing. Pierwszego playa chciałem mieć w 96 roku, czyli 24 lata temu. Mama przyniosła wtedy mi z targu, pamiętam, Polystation. Wyglądał prawie że identycznie, tylko że był na kasety. Paweł miał pierwszego playa, tam właśnie graliśmy w Diablo, w pierwszego Harry'ego Pottera, który był genialny, szczególnie Voldemort i Ostatnia Potyczka. No i w Crash Bandicoot potem u Piotrka. Potem PS2, jego miał Michał, tą grubą wersję, bo nie mówię o tym Slimie. Tam było m.in. GTA, tam też dużo czasu spędziliśmy. Potem był Play Trójka, już te gry tak naprawdę, które moim zdaniem niedużo się zmieniły w grafice od tego czasu, ale też wygląda po prostu genialnie. PS4, z którym chyba najmniej miałem tak naprawdę do czynienia, bo wtedy już powiedzmy, że rozpoczynałem pracę, byłem na studiach. No i ten pierwszy play, który mogę sobie pozwolić, PlayStation 5 Digital Edition, dlatego, że po prostu lubię wszystko, co jest digital, nie przepadam za płytami, wiem, pewnie potem będę płakał, kiedy będę musiał płacić za gry. No cóż, niemniej jednak strasznie się cieszę i otwórzcie go razem ze mną. To patrzymy. Matko, jaki on jest wielki, tak jak na zdjęciach pokazywali. I ciężki. Ma znaczek playa, ale super. I tu jest nawet instrukcja wyciągania, więc muszę zrobić zgodnie z instrukcją, czyli muszę najpierw to podnieść, tak? W ten sposób. Przewrócić na bok. Chyba. Dobrze to robię? No. O matko, tu jest jeszcze jedno pudło. Ok. I zaczynają się pierwsze akcesoria. Musiało być cięcie, bo jednak mnie instrukcja przerosła. Więc zaczynamy od góry. Dobra. Co my tu mamy? Gwarancja. Przewodnik bezpieczeństwa. To jest bardzo ważne, żebyście przeczytali cały przewodnik bezpieczeństwa dokładnie przed użyciem playa. Najlepiej we wszystkich językach. Wtedy na pewno dotrze do Was, czym jest funkcja bezdrotowej Siete. Poradnik szybkiego uruchamiania, który ma ile stron? 20, 50. No dobra, jest też w kilku językach. Co nie zmienia faktu, że mamy poradnik szybkiego uruchamiania. Mój pierwszy. Nareszcie mam pada. Ładny. Spodziewałem się, że to będzie niebieskie. Nie wiem czemu, ale jakoś tak miałem wrażenie. Jest taki czarny. Trochę inne są te przyciski niż to, co się spodziewałem, ale zobaczymy. Jest całkiem wygodny w ręku. Kabel zasilający. Tu chyba mamy podstawkę. Dokładnie. Nie wiem jeszcze do końca jak działa, chyba w ten sposób. Zobaczymy za chwilę. A i tu coś jeszcze jest. Kabel USB. Zobaczymy do czego potem. Czas na gwóźdź programu. W jednej ręce da się utrzymać. Matko, ile folii. Jest i on. W tym świetle jakiś taki niebieski, ale pewnie jest biały w innym. Kawał playa. Boże, to jest naprawdę wielkie. Wszyscy mówili, że będzie wielkie i potwierdzam, jest wielki. Co mamy z tyłu? Mamy, widzę, miejsce na ten chyba kabel USB-C. Albo jakiś wiecznik. Tutaj mamy dwa USB, kabel ethernetowy HDMI. Swoją drogą wśród akcesoriów jest też HDMI. I kabel zasilający. Co mi się w nim podoba, to że jest symetryczny w porównaniu do zwykłej wersji. Tutaj mamy przycisk zasilania.
Tutaj widzę mamy kabelek USB-C i kabel do zasilania, pewnie pod to, żeby podpiąć któryś tutaj dysk zewnętrzny. Ładnie jest to wygrawerowane logo Playa. Taki jest mimo wszystko dosyć agresywny, szczególnie właśnie te wyloty powietrza. Trochę mi się kojarzył z Ferrari. No, a całkiem ładny. Mi się podoba. Ja wiem, że większości z Was się pewnie nie podoba i będziecie pisać w komentarzach, że jest szkaradny i okropny, ale ja go kocham. Mam nadzieję, że ten unboxing Wam się podobał. Subskrybujcie nasze filmy. Będę starał się przy innych unboxingach mieć tyle emocji, ile przy tym playu. Koniecznie zalajkujcie ten film. No i wkrótce recenzja, jak skończę grać. Więc myślę, że tak 2-3 miesiące, może 5. Zobaczymy. Dzięki i na razie.